Iwui aming Phungreingam Asari. I Chorowui mantri na. Arui i Choroli i alungli chi field chili i pamda lei. Choroli shokda khalei otshot hi kathāda shokhala jiakha, ngayā pung, ngathor pung 4 chap kathā atamli athum hi prepare sālaga shokrāsai. Ashi kashok chi ishiwui boundary kaphungnao chili, chili ashi ambush sāser hailaga mi kachikathāna alungli chihosang hailaga ashina ara kaphungpa chili blank fire sāmi hailaga ishi khu chi attack sāphok kahaina. Iwui theikakhui, mik eina theikakhui, doubt leilaga kahāng maningmana. Fact eina ina hāngga, KNA-B na kaji hiya, ashi khalattana hāngkashokna. Ashi KNA-B na PDF na kaji theiya, maramva, achonthang ishi NSCN na otshot kashokli ashina kapta kahai, phone li khuirālaga, chitheilaga hi nishina hithāda ishiwui mili kapta haokida, nishi mayarnao akhala makhak mara da rāmatuiya. Chi KNA-B maningmana kaji hi kalikha mamayāmana chi. Ashi basic kahung theida hili, langmeida ashiwui nongmei atonlila kahung, ribbon kahung mishui. Ashi hi kakap chi kathākhala jiakha ashi hi mi 50wui maximum ashi 50 chikha shoka. Ishi shiwui type eina ishili ron sākhuilaga kapa. Chiwui atungli, chiwui alungli kapmamanda leisālala, Assam Rifle la chiwak chi rānganinga. Rākhanganing chi ashina border area makānlaga kapsāya. Kha thālala athumna reply khikha masāmilākmana. Ithumna suspect kasānava Assam Rifle la zanga kajiwui ningli suspect leiya. Ashiwui leikhavai apamwui eina nongmei tharila iva sāi. Assam Rifle wui pamkhavai side chongwui einala nongmei thari rai. Assam Rifle involve sāi kaji ithumva proof leiya. Kajipava Assam Rifle hi khareli iramli khaung hi kachāng mati phangāli akhamang border pillar chi khayangna. Chithang chi, kachāng akha maningmana, hapta akhali kathum mati shikra kahaina. Chieina ina ningmaong phalunga. Kajipava, Assam Rifle rāhaira kho, ishi ningsharlu, akhon shokphung haora kho da ina iramnaobing saikorali alert sālāk eina pamsāka. Kachangchangda Assam Rifle hi rālaga shok, rālaga shok chida ishi chiwui alungli ashi kaphaora chithang chi drone chihorāya. Drone chihorālaga khayang, ishili, ishiwui ram atu atak to yangkup kahai thili, akhama pamlaga khanaothang kathā hi ishili attack ungkasāna. Chieina Assam Rifle hi ishili makānda khalei hi maram leiya kajipava, ishi chili vāra, ungra vāra kaji, ashili ishina ningkhamaong chi PDF chili changli pamhaomo, KNA-B chili pamhaomo. Chili pamhaokida nishi mavāpaimara, nishi vāhaiakha KNA-B li, langmeida PDF li, nishi ngachonhaokida, langmeida arui otshot shokda khalei hi Assam Rifle na ngachon hi ithumna eyewitness da thei. Chieina theihaokida nishi mavālu da i chieina tangdala hānga. Chieina inala athumla hānga. Khareli nathumna hithāda mathingsāmana. Ila Choro khuwui mantri akha sāda, nishina ithumli, sustila, khikha para khanala, khareli hoi ithum ngarumda, ithum khokkha sāda ithum pamma. Ta aruiva na eina i hi lātālāk eina pamphalungra. Kajipava nathum otsak mamashungmana kajipa chi, athumna ina direct eina ina chi kahāngna. Chi athumna, ai, i nathumli khangachonna chithei. Ma khareli mangachonsai, arui ina nali confidence maleimana da ina ashi sipaibingli hānga. Chieina ngayāli maung matāla rālaga ili mathotkhui chieina, ina hi shanaobingna nathumli, shanao longna nathumli tension leilāk eina nathumna pamda khalei, ngachee ngasakda khalei chi khiwuivang khala mathei. Nishi KNA-B li, PDF li ngashok chieina, athum hi nathumli phungda leira kaji eina, athumna rākhangaraina. Hi mashilu. Khanao khanaoli sāda marāmilu da i chieina tangdala ina hānga. Ashi NSCN la leiya, laga khula ishi locals lila thāda pura attack kasāmana. Athum hi, hina, hina da point sālala marāmana. Kaji kachangkhatva arama last achina kahāngpava, NSCN na ishi mi kaptāhaokida, nishili mayarnao khareli katonga miss masāmara, sāthāra da kashokna da chi shohānga. Arui ishiwui khongnaili khonchai hi leida khalei hi, nganailāk kahaiya kilometer 3, 4 hiwui chang eina Yangnom da khu akha lei. Chiwui thili kateo tāmeida, Salipo da lei. Chi arui hi KNA-B eina khikha athumna chi pamhaokida, iramli mi yamzat kahaibing ranu, khi sābing ranu chi ngacheehaokida, kachikathā apamlila ngathum zatdalei, arui ngathor athum rāzangser haora da ili pao mirādalei, rāzanghairare. Aruirui otshot hili ithumna Indian government wui kathānnabing, ishi Tangkhulwui kathānnabing, Nagawui kathānnabing saikorali ina hithāda pongaiye, kajiva Assam Rifle hi ithumva mangashikngaithura. Kajiva athum hi role makhamathā policy role ngareolaga ithumli aya chonthang otshot changla theidalei, achiwui otshotla theidalei. Athumna ithumwui, ithumli nathumwui vang defense ne jihailaga athumna thāda ithumwui ramramwui kashok kachāng thāda athumna drone eina yangsakhailaga, chithāda otshok hi makhamathā shokching haokida ithumva athumli Assam Rifle li confidence maleimana. Sāpaiakha kachikathā khararnaobingna, government nana CRPF ranu, Manipur Rifle ranu, kachikathā akhali ithumli thāda defense vang haingai. Tangkhul Longli ningshilāka, mi machungsālala NVG da kapangkhuilaga chi pamsāhaokida athumna defense hunaga athumna khuimida, ishi civil society bing, mi kapakha marālala, ishili chili civil bing pamda khalei, local mibing chi athumna hunaga save sāmilaga, chiwui atamli yongshokser kahaina, arui athi NVG binglila tarākha ningshimidalei. Yongkazatli ashina pheichingli kaptālaga yongkazatli mi shanao preinao khaniva phei sāchuikahai zanghaira. Laga shimva khup thotmikahaina, church wui, church mathotmimana, pastor quarter mathotmimana, laga mi makhalei shim khani hi mathotla leidalei chimangmana, kateiva khup kuphaira local va.